ヘイブッパンバリクラゲディ僕の日本カリニアコマウアジャリンラグジュパンタピーボワッアナナカモウダシアプラアコガシヨウラゲディアランオランラギガントギトディタリタリガパアコアコラギガントジアコカシタウティガラグニャスロアコニャニギトイヤヤカモアジャリンドゥルナパハリアOke? Gak bisa hafal. Gampang aja, soalnya buat anak-anak. Ya kamu ajarin dulu. Oke ya. Nah, gimana lagunya? Oke. Tiba-tiba langsung suruh nyanyi lagu anak-anak Jepang, mana tahu aku. Gak apa-apa. Oke. Ya, pertama ya. Tiga lagu. Yang gampang-gampang aja apa? Ya, gampang-gampang. Beneran gampang? Iya. Seriusan? Iya dong. Kamu ntar. Kamu ikut ya? Ya ntar aku kasih lihat. Oh yaudah. Ya liriknya. Yang pentingnya, jadi gak apa-apa. Yang penting iramanya dapat aja gitu ya. Iya. Bener. Artinya. Aku mengerti gitu. Aku ngantuk banget serius. Gak apa-apa. Ayo langsung ya. Itu kamu yang gak apa-apa. Gak langsung ya. Oh yaudah ya. Yo. Oke. Satu. Dongguri koro koro. Kamu tahu nggak dongguri koro koro? Itu buru-buru apa sih? Dongguri koro koro. Satu. Dongguri koro koro. Namanya dongguri koro koro. Aku pernah denger itu, dia pernah nyanyi soalnya. Iya kan? Waktu kamu suka kan? Apa? Favorit dia sebenarnya. Enggak. Dia kayak pura-pura enggak tahu kan? Enggak. Ya sebenarnya dia benar-benar suka banget. Dia suka nyanyi waktu ini. Nadanya bagus banget. Waktu ini ya, musim gugur ya. Kayaknya musim gugur. Dia suka nyanyi dongguri goro goro dongguri. Oh, kamu udah ya? Dongguri dongguri. Oke. Lanjut. Hah? Lanjut, kamu udah apa-apa kan? Gak tau, aku cuma kamu sering ini loh, kayak ngedumel gitu. Berkali-kali aku udah nyanyi, jadi dia udah paham. Dia ini, ya. Dongguri kayak ini loh, kayak apa ya kak? Pahing. Pen, ya. Itu kayak biji pen gitu lah. Iya. Bahasa Indonesia apa? Lupa aku, punya kalian coba. Di Indonesia ada gak ya? Ada. Ini. Ini ya, dongguri itu, namanya. Jadi, waktu musim gugur itu si buahnya jatuh gitu. Nah itu biasanya ada di jalanan gitu kan ya. Iya. Dan dia tuh sering waktu jalan-jalan itu dia tuh dongguri. Terus dia pegang-pegang gitu. Dongguri. Iya dongguri koro-koro. Kayak bocah gitu loh, serius kayak bocah. Dari kecil kita ingat lagu ini. Kalau lihat dongguri iya. Dongguri. Makanya aku juga ingat karena dia sering gitu. Ya, oke ya. Ya, jadi kamu udah ingat kan? Ya, cuma tapi enggak nyanyi dulu, aku enggak tahu. Kamu selalu ngomong dongguri koro-koro dongguri. Dongguri. Oke, jadi cuma satu aja ya. Sekali aja. Ya udah coba nyanyi bentar. Diam dulu ya. Kita dengerin dulu. Oke. Mau kentut akunya. Jangan. Oke, fokus ya. Fokus. Oke, dia sambil lihat ya. Oke. 1, 2, 3. Dongguri koro koro dongguri ni. Oh iya, aku salah. Pertama kali aku lihat, jadi ya. Sebenarnya aku ingat ya. Oh iya, kalau kamu ini nggak usah lihat coba. Iya. Coba. Aku ini nggak kita potong ya. Oke. Ikut deh. Yes. Donguri koro koro donburi ko oike ni hamatte sa taihen dojo ga dete kite konnichiwa bochan issho ni asobimashou udah, ingat nggak usah ingat, cuma nyanyi aja. Sambil lihat ya, bener aku nggak hafal ini. Oke, habis ini dicontohin sama siacukan ya. Oke, nyanyi ya. Nyanyi ya? Nyanyi, oke ya? Tapi jangan ketawa ya. Kalian jangan ketawa juga. Iya, baru kali-kali ya. Udah denger kok. Aku udah denger, ha? Iya. Oke. Dongguri koro koro dongguri ko oikake ni hamatte sa taihe dojo ga dekite konnichiwa gochan issho ni asobimashou. Lagunya udah ganti, berubah. ちょっと待って。
Dongguri koro koro donburi ko oike ni hamatte sai dojo ga dekite konnichiwa bochan issho ni asobimashou. Kamu kayak Jaya. Oke, berikutnya namanya lagu kedua. Ya, lagu kedua itu Zo-san. Zo-san, Zo itu ini ya. Gajah. Gajah. Dia sekarang ngomong apa? Gajah? Ganja. Aku ya berkali-kali aku apa ya salah ngomong. Dia nih gajah atau ngomong ganja gajah, gitu. Dia sering ngomong gajah itu jadi ganja. Ganja itu kan indrak ya. Lucu ini. Misalnya nih, aku mau lihat ganja gitu. Kalau ke Indonesia repot. Lagu apa gajah ya? Lagu ya, gajah. Tentang gajah. Gajahnya ada hidung panjang kan? Bentar. Hidung yang mana? Hidung di sini. Hidung di sini. Gajah yang mana, bentar? Gajah yang mana? Aku punya gajah juga loh. Hidungnya. Enggak. Gajah asli ya. Gajah asli ya. Oke. Terus Zo-san, Zo-san, o hana ga nagai no ne, sou yo, kaasan mo nagai no yo. Oke, cuma itu doang. Kalian tertarik sama lagu kayak gitu? Enggak kan ya? Sama, kenapa? Kita sama. Kenapa? Enggak kayak orang Indonesia. Kalau lagu anak-anak Indonesia itu semangat gitu. Naik ke puncak gunung gitu ya. Ini apa? Enggak, semua Zo-sang. Zo-sang. Zo-sang no hana naga. Enggak, kamu ingat. Bentar. Ya, baca. Sambil baca. Okay. Soalnya apa aneh-aneh. Ya, okay. namanya aku juga gedenya di Indonesia. Oh, iya. Oke. Yo. Siap ya? Zo-san, Zo-san, o hana ga nagai no ne. Soyo, kaasan mo nagai no yo. Ngeledek banget ya? Ngeledek banget. Coba kamu nyanyi lagu Indonesia kayak naik ke puncak gunung. Naik puncak gunung, kiri kanan. Pintar banget ya aku. Okay. Sombong banget ini anak semua beneran. Okay. Makin lama makin sombong. Lanjut aja. Ya. Lanjut. Yang nomor 3? Enggak, kamu nyanyi lagi satu lagi. Sekali satu lagi? Gimana? Sekali lagi, oke. Zo-san. Zo-san. O hana ga nagai no ne. Soyo. Kaasan mo nagai no yo. Ya. Ini hidup. Maksudnya ini. Hidungnya panjang. Ibu juga panjang. Iya. Artinya cuma itu doang. Jadi baris pertama tuh katanya ini loh, gajah, hidungnya gajah itu panjang. Nah, hidungnya ibu, mama juga panjang gitu. Iya, bukan tinggi ya? Gajah. Apa? Hidung gajah panjang. Iyalah. Gajah. Ibu juga panjang ya gitu. Gajah ibunya? Ah iya, gajah ibunya. Oh, bukan ibu kita gitu ya? Bukan! Kenapa ibu kamu panjang? Ya, bukan aku bilang. Hidungnya panjang. Bentar, aku lihat ini kirain ya. Tadi dia teksnya. Ah, harusnya kayak gitu juga kan? Ya? Bisa jadi ya? Bisa jadi kan? Tapi enggak loh. Ini hidung, namanya gajah. Hidung Zo-san. Ibu jadi panjang gitu. Bukan. Ya, di situ kan enggak ada. Dia cuma ini kan, Soyo. Zo-san, Zo-san, hana ga nagai no yo, kaasan mo nagai no yo. Ya kan? Ah, kaasan itu human ya? Ya kan? Manusia ya? Dia... Enggak. Dari kecil gitu baru tahu sekarang, ini bisa aja. Orang mungkin ibu, ini. Gajah ibu. Kalau gitu dia tinggal bilang ini aja kan, Zo-san no kaasan. Zo-san no kaasan. Kalian ngerti ya? Kaasan, kaasan itu ibu. Ibu iya. Zo-san itu gajah. Jadi ibunya gajah. Hidungnya panjang. Yo, oke, lanjut ya. Lagu ketiga. Judulnya Kodo. Bentar, yang bahasa Jepang dong. Bahasa Jepang. Oke, Kaeru no Uta. Kaeru no Uta, lagu Kodo. Aku nyanyi dulu ya. Kamu ingat ya? Ini bisa jadi harmoni. Oh, bisa jadi ya, harmoni. Ya, aku apa ya? Nyanyi dulu kan? Kamu ikut juga. Oh, gitu. Ya, jadi yaudah, harmoni. Aku, yaudah, aku ikut dari belakang. Ayo, mana? Oke. Okay. Barengan aja ya, soalnya emang aku enggak bisa ini, bentar. Oke.
Kaeru no uta ga. Kamu lanjut. Kaeru no uta ga. Kikoete kuru yo. Kikoete kuru yo. Kwa, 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 kwa. Hai. Kwa, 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 kwa. Kero, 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 kwa, kwa, kwa. Kero, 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 kwa, kwa, kwa. Oke. Udah. Aku bisa kan? Bisa lah. Ya, oke, okay, lanjut. Aku nyanyi terus ya. Kamu ikut ya. Oke. Kaeru no uta ga. Kaeru no uta. Jangan. Ritmenya sama. Jangan cepat. Oh iya. Oke. Oke, ha. Kamu dulu. Aku dulu. Ya, okay. Sambil lihat ya. Iya, ya. Kaeru no uta ga. Kaeru no uta ga kikoete kuru yo. Kwa, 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 ini ada tulis. Ini kayak hantu. Kero, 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 kwa, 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 gitu. Ini ada tulisannya kek, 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 kek. Beneran, aku bohong. Ini salah. Kero, kero. Kero-kero. Ya mana tahu? Masa aku dibilang salah? Kiki-kiki. Aku kaki. Ini kota ke atas sih gitu. Kiki-kiki. Gak ada. Bentar, ini ada tulisannya kek-kek-kek ini. Nih. Kenapa ya? Hiragana itu tulisannya kek-kek-kek semua tuh. Kamu gak percaya? Kelihatan gak? Ya. Oh, pokoknya begitulah ya. Kenapa ya? Nah, tulisannya kek-kek-kek. Gimana aku kero, tahu? Kero-kero benar. Oh, kero-kero-kero-kero-kero. Oke. Okay. Oke, lagi ulang lagi ya. Sekali lagi. Oke, okay, lanjut. Oh, 3, 2, 1. Kaeru no uta ga kikoete kuru yo. Kikoete kuru yo. Kwa. Kero. Kero. Kenapa dua-duanya sama? Kamu bilang ritmenya harus sama tadi. Enggak. Kamu ya tetap dulu. Aku tetap dulu kan? Ya, kenapa kamu berhenti? Nah, kenapa berdua lanjut bersama? Yaudah, kalau gitu kamu nyanyi ntar. Oke, oke, oke ya. Aku udah jago padahal hafalnya tuh. Enggak. Yaudah, aku nyanyi sendiri aja deh. Oh iya, oke, oke, oke. 1, 2, 3. Kaeru no uta ga kikoete kuru yo. Kwa, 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 kwa. Kero, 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 kero. Kero, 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 kwa, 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 kwa. Kero, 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 kwa, kwa, kwa. Oke lah. Oke, kamu nyanyi lah terakhir yang bagus. Oke, yuk. Kaeru no uta ga kikoete kuru yo. Kwa, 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 kwa. Kero, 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 kwa, kwa, kwa. Kamu bersih! Itu apa? Versi dangdutnya kayak gini. Kaeru no uta ga kikoete kuru yo. Kwa, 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 kwa. Kaeru no koto ga kikoete kuru yo. Kwa, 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 kwa.